Hai guys, jadi aku pengen ngasih tahu kalian main squishy. Jadi aku pengen ya hantu squishy, tapi ini cuma bohongan ya. Dan aku kebanyakan yang di pause. Jadi kalian jangan komen kalau aku di pause. Oke, let's start it. Mau main squishy. Aku mau main HP aja. Jadi ini HP aku. Wah, aku juga ngerekamnya pakai HP. Mau lihat YouTube? Ayo kita lihat YouTube yuk. Oh ya, kalian masih anak-anak, jadi kalian harus menuruti semua yang diperintahkan ibu kalian. Aku suruh fokus. Kalian seharusnya senang bisa jadi anak muda. Tanpa kalian sadari, kalian nanti akan gemuk, tidak menarik. Botak. Aku jadi pengen nonton Salma Dumadi karena aku ngefans banget sama Salma Dumadi. Salma Dumadi. Nih, dan aku baru tahu kalau dia bikin ini. Oke, jadi aku sekarang nggak mau main HP aku pengen main squishy. Soalnya kalau ada suara bersih karena aku lagi nonton TV juga. Ini dia TV-nya. Saat semakin tua, hormon mulai Ya kan? Squishy hamburger. Jelek ah. Aku mau pakai jam tangan Kurasa kalian mengikuti topik ini. Baiklah, jerawat. Tenang. Sebenarnya ini Aku nggak tahu cara pakainya. Aku mendingan main Lego. setiap saat dan dapat muncul di Enggak masa anak cowok main apa ya? Oke, aku tahu. Aku mendingan telepon mama aku dulu ya. Lagi menyenangkan. Terus berikutnya. aku mendingan pakai dasi. Cowok. Dia yang cewek. Oh, kayak orang bego. Kok dasi aku nggak ada? Dasi aku hilang guys, sumpah. Sekarang squishy-nya aku mau taruh di sini. Baiklah, tenanglah. Semuanya Aku masuk taruh ke di tim situ. transformasi. Jadi aku mau main. Kalian akan hancur. Oh, kalian mengerti rupanya. Squishy aku juga hilang. Ya, mengerikan sekali. Oke guys, thanks for watching. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Bye bye.